So, for today's video ngayan, mga kawaraynon. So, yana nga adlaw ngayan, mga kawaraynon, nagbayo ngayan kami ni Papa han amon bag-o nga binari. So, nakaugan na ngayan po kami. So, waray po kami makapagpamulino, dara kay medyo kasi mauran an dalan, mga kawaraynon, amo nga nakapagbayo po kami ngada. So, maaram ako han iba nga mga, lalo na han mga taga-bukid gihap, sugad po gihap ha amon, an mga tradisyon han una, sugad hiton nga pagbayo, which is nagagamitan or nahinanabo pa gihap. So, familiar ba kamo hini or nagsusugad ba gihap kamo liwat hini nga magbayo liwat han humay nga para gihap magkamay-ada tuonon once nga waray pa mulinuhan? So, han una talaga, mga kawaraynon, waray pa talaga han mulino. So, amo po ini an amon para gihap kami makabugas, amo po ini an amon ginhihimo. Nagbabayo la kami. An proseso la hiya, mga kawaraynon, which is kailangan talaga may kabulig ka para kun baga mas mapadali. Pero kun waray talaga, kun higara ka na talaga han mga sugad hini nga trabaho, sugad han pagbayo, which is masayo na la talaga ini hiya. Makan basic man la ini hiya gihap, pero pagdamo na talaga, mga kawaraynon, which is diri na. So, an kuan hiya, mga kawaraynon, pag ginbabayo, kailangan liwat hiya pagtaphan para gihap makuha an iya upa. Kay an kuan kasi hiya, mga kawaraynon, tagduha po kasi iton hiya ka pislong once nga nagbabayo ka. So, kailangan ha usa ka pislong, duha mo hiya ka bayo. Kailangan anay nimo tataphan. Ngan kahuman mo liwat taphan, which is kailangan mo gihap pagpilian. So, siya na iton an pagpino na han imo, para han imo tuonon. So, ganun la po kasimple an pagbabayo. Pero, aram naman gihap ako ha mga sugad hito, ha may mga experience, tas han mga mag-aram gihap han mga sugad hini, which is masayo na la liwat po an paghinikabugas. Lalo na ha panmadalian la po ini. So, ha mga hirayo han bungto, syempre, sugad ha amon hirayo han bungto, diri bagan madali ba an pagkadto han pagpamulino, which is ginbabayo na la po namon para mas diri na gihap kami kurian nga magkinadto pa. Kay harayo kasi ha amon, mga kawaraynon, pa iton bungto, kailangan padarahon. So, ginbabayo na la po namon kun nahigayon nga diri po nadidiretso an motor pakadto han amon bungto. So, amo la ngayan adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat han iyo always pag-support ha akon. Bye-bye!